Bangsamoro family. MY Productions. Sa reka di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Sa reka di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Tariki sa sakabo i matatago sa puso, sariga ko reka mambo sa puso ka na sa kambo, dito kon ko matihaya so ginawa nga pikatiya, na di aken den karawan o ba makateksulo o ka, karata a ginawa ko, surata a ginawa ka, lampono a di sa wangaya ko kabaya ko na saka, ilaya nga ka makinig nga, iya so wara aken aya pagkabalasiyan, sa kaboy nilang ako, rasa niya ko man gedong, da a ped da lambayong, sa rika si sa puso aken da ba kasambion, sa kasubon si a kapipiya ginawa, anda do si sa puso, di reka pekaawa, da den a kaposan taman o gagawaan, reka pakatanang kapikir ka, ka di ako dumagawa, ka ina ang bulaw ako, kano gonolo ka. Komatero aken lilang so singanin aken reka, a da a kebayang ko a ped inonta bo o di saka na simbag ako nga mambo, kebayaan ako nga, miyailay sa mata ko na so poso miyakasinga, ka sii sa ginawa ko na da mala o di saka, giya den a ginawa ko na itenden aken reka, imbegay aken langon so kabaya ka makowa, ka di aken kabaya a makamblanta a dowa. Aka di ko kekegan a tilen sa ginawa ka so mabahalan totoo na siya aken ka bo miyasowa, siya ko reka bo miyasowa, sa langon den a babay ko kailangan akong kasi siya ko reka bo sa obay na piyato na isogo ka na malowag sa poso ko, sa rika raken lilang ka saka, iniyawa ko na aya ko den ipsepa a pangaroman ko saka, na giya kaoyagoyag aken na sii bo para reka. Sa rika di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Sa rika di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Bangsamoro family. MY Productions. Sa rika di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Sa rika di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den pagawa ka, pinaoli lang sa sarika. Tariki sa sakabo i matatago sa puso, sariga ko reka mambo sa puso ka na sa kambo, dito kon ko matihaya so ginawa nga pikatiya, na di aken den karawan o ba makateksulo o ka, karata a ginawa ko, surata a ginawa ka, lampono a di sa wangaya ko kabaya ko na saka, ilaya nga ka makinig nga, iya so wara aken aya pagkabalasiyan, sa kaboy nilang ako, rasa niya ko man gedong, da a ped da lambayong, sa rika si sa puso aken da ba kasambion, sa kasubon si a kapipiya ginawa, anda do si sa puso, di reka pekaawa, da den a kaposan taman o gagawaan, reka pakatanang kapikir ka, ka di ako dumagawa, ka ina ang bulaw ako, kano gonolo ka. Komatero aken lilang so singanin aken reka, a da a kebayang ko a ped inonta bo o di saka na simbag ako nga mambo, kebayaan ako nga, miyailay sa mata ko na so poso miyakasinga, ka sii sa ginawa ko na da mala o di saka, giya den a ginawa ko na itenden aken reka, imbegay aken langon so kabaya ka makowa, ka di aken kabaya a makamblanta a dowa. Aka di ko kekegan a tilen sa ginawa ka so mabahalan totoo na siya aken ka bo miyasowa, siya ko reka bo miyasowa, sa langon den a babay ko kailangan akong kasi siya ko reka bo sa obay na piyato na isogo ka na malowag sa poso ko, sa rika raken lilang ka saka, iniyawa ko na aya ko den ipsepa a pangaroman ko saka, na giya kaoyagoyag aken na sii bo para reka. Sa rika di ka den penggoraok, kalilang kano gonolo ka, kataya ko sa yago, di ako den gawaka, pinaoli lang sa sariken. Sariken di ka den penggoraok, kalilang kano bo noloka. Kataya ko sa lago, di ako den pagawaka, pinaoli lang sa sariken. Bangsamoro family. MY Productions. Sariken di ka den penggoraok, kalilang kano bo noloka. Kataya ko sa lago, di ako den pagawaka, pinaoli lang sa sariken. Sariken di ka den penggoraok, kalilang kano bo noloka. Kataya ko sa lago, di ako den pagawaka, pinaoli lang sa sariken. Sariken sa sakabo i matatago sa poso. Sariga ko rka mambo sa poso ka na sakabo. Bitoon ko matihaya so ginawa nga pikatiya. Na di akn dn karawan o ba makatek so loo ka. Karata a ginawa ko, so rata a ginawa ka. Tangkono a di sawa nga ya bo kabaya ko na saka. Ilaya nga ka makinig nga. Iya so wara akn aya pkhabalasiyan sa kagoy nilang akn. Rasaya ko man gdong da a pd a rambayong. Sariken sii sa poso akn da ba kasambion. Sa kasogon sii a kapipiya ginawa. Anda do sii sa poso di rka pkaawa. Da dn a kaposan taman o gagawaan rka. Pakatanang ka pikir ka ka di ako dn magawa. Kaina on bolawan ko kano bololo ka. Ko matero akn lilang so singanin akn rka a da a kabayaan ko a pd inonta bo o di saka na simbag ako nga mambo. Kabayaan ako nga miyailay sa mata ko na so poso miyakasinga ka sii sa ginawa ko na da mala o di saka. Giya dn a ginawa ko na itndn akn rka. Imbgay akn langon so kabaya ka makowa. Ka di akn kabaya a makamblag ta a dowa. Na aka di ko kagaga na tnggaln sa ginawa ka so mabahalan totoo na siya akn ka bo miyasowa. Siya ko rka bo miyasowa sa langon dn a babay. Ko kailangan akong kasi siya ko rka bo sa obay na piyato na isogo ka na malowag sa poso ko. Sariga rakn lilang ka saka iniyawa ko na aya ko dn ipsapa a pangaroman ko saka na giya kaoyagoyag akn na sii bo para rka. Sariken di ka dn penggoraok, kalilang kano bo noloka. Kataya ko sa lago, di ako dn pagawaka, pinaoli lang sa sariken. Sariken di ka dn penggoraok.